Mersi pour gard randevou avek lekip Sports SBC. Mon konmans avek badminton. Bon nouvel pour Sesel. Lekip avek Juliette Awan e Alison Camille i fini sanpyon dan en konpetisyon ki ti pe fer Lezip. Lekip Digwa Anse Réunion, la nou lo foutbol, pou zwe son match retour dezyenm leg kalifikasyon Lakoup Konfederasyon Lafrik kont APR sorti Rwanda demen apremidi. Sa lekip ki ti perdi 4-0 dan match ale, in dir ki zot konsyan ki zot napa gran sans kalifye prosen staz. Me zot pe al tou pour esey rod en rezilta pozitiv lo nou later. Anse Réunion i gard menm lekip pour sa match dezyenm leg. Wi, nou pe pran avek en lespri ase pozitiv pour nou kapab ganny en pli bon rezilta ki nou'n fer Rwanda Dimans pase. Mon krwar nou bezwen kot nou, nou bezwen fer resorti avek en rezilta pli pozitiv. E lantrennman, preparasyon pour sa enn match demen la, ki mannyer in ale? Wi, preparasyon i enn ki kourt, akoz nou'n arive La Digue Merkredi. I en long traze, so nou en pe lafatig. Preparasyon petet i kanal, petet i baze en pti git lo adverser. Vi ki nou konn adverser, zot vreman bon lo balon. Me nou'n prepar ase byen la, nou ava gete ki mannyer nou kapab contain sa lekip demen. E letan ou regard sans Anse Réunion pour kalifye prosen round sa konpetisyon Lakoup Konfederasyon Lafrik, ki ou panse lo la ou? Wi, de tout fason, pour kalifikasyon, i vreman, mon kapab dir, i limit, i vreman pti git pour nou kapab dir nou dan staz, pour dan staz kalifikasyon. Vi ki nou adverser vreman bokou pli siperyer ki nou an term lo balon, an term fizikman. En lekip ankor ki zot dan konpetisyon bokou plis ki nou. Me nou napa nanryen pour nou, at least perdi, me selman at least zwe pour loner, zwe pour kouler klib. E napa okenn problenm blesir dan lekip, mon konnen zot ti partisip dan sa match premye leg away avek en pti git zwer, e eski la zot lekip i pli konplet ki ti ete avan? Wi, nou lekip ankor reste parey, Jefferson. Nou lekip i parey, napa blese, nou annan en pti lekip, en pti group. Tou bann manrmay ki ti ale, zot la pour partisipe demen. OK, alor demen ki ou swe pour sa match ou? Wi, mon swe at least, wi, nou ki fer at least ganny en viktwar kont APR, wi, pou difisil, me selman si demen nou bann zwer, nou annan determinasyon, zot vreman montre zot abilite, se nou, mon krwar nou kapab at least ganny en viktwar. E wi, parey nou'n tande, demen pandan match dezyenm round Lakoup Konfederasyon CAF ki pou zwe, match pour Anse Réunion kont APR FC, kot zot pou al gete si zot kapab sirmont defet 4-0, menm si zot sans i tre limite. Match pou zwe 5h30 apremidi, Stad Linite. E Merkredi, match CAF Champions League ki pou zwe, Young African pou kont Saint-Louis. Kanta Saint-Louis pou al esey sirmont defet 1-0 ki zot ti gannyen dan match premye round ler ti konmanse. Ler konmanse i touzour 5h30 apremidi, match pou zwe touzour dan Stad Linite. An se ki konsern basketball, i annan Konsey Nasyonal pour Spor ki konfirmen ki zot in termin kontra sa kontrakter ki zot ti'n akord proze renovasyon zimnaz Victoria. Pour le moman, responsab proze dan Konsey Nasyonal pour Spor, Percy Vidot, in dir ki prosedir pour en lot kontrakter i an negosyasyon. Ozordi bomaten, lo sit konstriksyon ti arpanter, arsitek e responsab proze dan Konsey Nasyonal pour Spor. Vizit se pour vwar staz proze renovasyon lo zimnaz Victoria ki ti konmanse le 6 Oktob e ekspekte terminen lafen Fevriye. Se lakonpannyen FLB ki ti responsab sa proze, e la letan pour remet sa proze avek lotorite konsernen in aprose, ouswa ti'n devret ariv dan staz final. Proze ti an dirasyon ti 4 mwan. Parey ou'n dir, proze la ti devret dan preski dir staz final, kot nou ti devret pe met pare pour nou kapab hand over proze avek federasyon, me parey ou vwar, i pa leka, e i pa pou leka. E dan sa konteks, NSC in satisfer son lekor pour dir nou lo nou kote, nou'n sey tou protokol ki annan an plas ki permet nou pour rezoud en tel sitiyasyon. Nou'n donn sa kontrakter de let, enn an Oktob avek enn an Novanm, kot nou'n kosyonn li pour dir li pour dir nou pa satisfe avek progresyon louvraz lo site, e ki nou ti ava kontan konnen ki i annan nide fer pour li remedye sitiyasyon. E nou'n menm apel li pour en meeting dan biro CEO an Desanm, kot nou ankor nou'n demann li pour donn nou son kontrandi lo kwa ki i pou fer pour li kapab remedye sitiyasyon e fer ki proze i bouze. Me ziska la, i pa'n zanmen kapab onor sa langazman pour li retourn lo sit e fer sir ki keksoz i bouze. Avek laprouvasyon Tender Board, Konsey Nasyonal pour Spor in termin kontra lakonpannyen FLB. E parey ou kapab war la, sa ki pe arive se ki ansanm avek nou QS e avek reprezantan sa lakonpannyen, nou pe fer en evalyasyon of kwa ki'n ganny fer lo site e kwa ki pou ganny retire lo site pour permet ki nou, lo nou kote prezan, nou pou kapab selekte en nouvo kontrakter ki alafen di zour prezan i a nouvo take over sa proze e termin li dapre plan parey nou ti'n progranmen. E ziska la, eski zot in deza annan en kontrakter antet, lekel ki pou vin ranplas FLB? OK. Parey ou konnen, sa i tou en prosedir ki an plas dan konteks latransparans avek rann kont ki nou koz bokou lo la konmela. So nou, lo nou kote, nou bezwen fer sir ki nou azour avek tou bann prosedir. So nou pe servi, nou pe sivre tou bann prosedir ansanm avek laprouvasyon tender board. E a sa pwen la, nou pe fer en seleksyon, en pool of contractors ki alafen di zour, prezan, letan nou ava ganny zot bann pri ki zot pe swazir pour donn nou pour kapab termin proze baze lo evalyasyon ki pe ganny fer, then nou ava dan en pozisyon pour nou enform medya lo lekel ki nou pe swazir pour take over. Me byensir, nou pe fer sir ki sa voyaz, nou pe pran enn ki pou kapab delivre sa proze e ki nou pa end up avek menm problenm ankor. Sitiasyon ki'n arive i kapab koz en lot presyon lo Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, sa i lo kote venue pour donn Federasyon Basketball. E la responsab proze in dir ki zot annan plizyer keksoz ou propozisyon ki zot kapab met an plas. Enn, nou kapab fer ki nou fini sa court area e ki son bann lezot laspe lofis avek so, nou a fer li dan en lot faz ki ava permet omwen ki court i kapab ganny servi pour zwe kontinyen. Otherwise, nou napa swa, nou pou bezwen servi Palais des Sports e lezot fasilite ki a disponibilite NSC pour nou kapab sey gete ki mannyer nou kapab redelegate bann zwe avek bann lezot federasyon pour fer sir ki nou bann federasyon i pa ganny afekte. Nou vwar laboks, trwa bokser i ekspekte al reprezant Sesel dan Zwe Commonwealth ki pou fer Ostrali. Antretan, konpetisyon laboks i konmans lo en bon not, bann antrener laboks i krwar ki plis konpetisyon pou ed sa bann zenn bokser kontinyen fer progre. Laboks, parey nenport ki lezot sport, i enportan ki annan konpetisyon. Sirman avek bi ki la bann zenn debitan dan sa sport i konpran, i kontan, i konnen kwa ki sa sport i demande. Sirman laboks i demann bokou, en sport konba, alors fodre annan sa lanvi, determinasyon, motivasyon. En lot keksoz ki dan sa sport ki bann zenn i merit konnen, ki fodre pa ou per kou ler ou dan laboks. Pour lantrener Roland Raforme, li krwar ki preparasyon i merit konmanse pour prosen Zwe de Zil. Mon krwar nou pou lo la, mon kapab dir, la nou an preparasyon pour 2019, nou konnen dan 2019 i sa Olenpik pour dan Senedyan, mon kapab dir. So, nou an preparasyon pour sa. E menm osi, mon kapab dir, nou pa ankor konplet en national team, konmsi ki dan tou kategori ki nou kapab gannyen, me nou pe fer en bon travay lo la pour nou kapab mete. Nou annan bokou zenn, me selman, ou konnen, zenn, zot pa ankor konnen ki zot anvi. Bon, i annan ki annan sa talan, me selman epi zot disparet. Ou tande dan en lot, ouswa ou pa war zot, pa konnen kote zot ete, war. Donk, lapel pour bann zenn bokser ki'n deza konmans sa sport apre ale pour retournen. Lantrener Jerry Legras, li tre optimis akoz serten son bann zenn bokser pe touzour montre progre e prezan kot tou bann sesyon lantrennman. Pour mwan, mon group la, pour le moman, mon satisfe. Laplipar bann manrmay in preski vin training. Bann zenn ki motive la, konmela, ki mon pe sey bring zot up, mon krwar zot pe ekout mwan. Zot pa pe fer an deor kontrol, konmsi zot pe, ak mon dir zot, zot pare pour ekoute, zot pa pe reponn mwan. Epi tou mon travay ek bann zenn ki mon war, ki mon pou ganny rannman ladan demen. Mon apresye bann zenn ki mon pe travay avek la, mon krwar ou'n get zot pe bokse la, ki zot annan disiplin, e zot respekte mon ler training, e zot kondisyon fizik i fit. Pour lantrener Rival Payet, travay avek bann zenn ki toultan anvi kontinyen devlope dan sa sport, en lantrener ki toultan krwar dan gannyen. Travay parey labitid, e mon lev fason pour fer pli byen ki lannen pase. Sa i normal, akoz mwan mon bon antrener, mon kontan fer keksoz mon perdi, mon kontan fer keksoz mon gannyen, mwan. Se sa. Dan trwa, kat, senk manmay vreman serye la, mon'n ganny ankor trwa zot. E nou osi travay avek zot, selman la i pa'n posib mon amenn zot dan konpetisyon. Selman la ki fer ankor, mon prosen mars, mon kapab anmenn zot. Selman an gro ou satisfe? A wi, byen, byen. Mon byen kontan. Ou menm ou war nou bann pti manmay, nou annan talan, dan nou bann zenn, ta potansyel, ou menm, pa fodre mon ki dir, dimoun i trouve, ou menm ou en boug ki dan spor, ou war, selman zis, apre, nou pa konnen, apre, deryer zot kit lekol, apre segonder, apre zis, i pa kontinyen, mon pa konnen ki arive apre. Pour lantrener Rock Piram, li son sesyon laboks i deroul Praslin. I krwar ki parler bann zenn Praslinois i mank en pti pe sa motivasyon, sirtou sorti kot zot paran. Mwan, mon lobzektif lo laboks lo Praslin la, mwan, pour sa lannen, nou deza annan Adrian. Nou pe travay avek li pour Commonwealth Games, mon annan ankor de bokser, en youth ek en junior. Apre, mon annan ankor trwa lezot pe vini. Pour sa lannen, nou ekspekte rezilta lo Praslin. OK, me nou annan defayans. I annan bann junior ki parfwa paran pa les zot vin train. Me mon target se lans dan lekol la. Mon'n deza met en progranm avek federasyon ek NSC. La Digue mon pankor targete pour le moman. Nou pankor poz lipye laba, me lo Praslin, wi, i annan lavenir, me selman kan i arive, laboks pa fasil. Pa tou dimoun ki annan menm leker. I pa en spor kanmarad personn. I annan ki vini on and off, i annan ki vin de semenn, i annan ki vin en semenn, i annan ki tenir. Konpran, me selman ou ki bezwen persevere. Konman en coach, i pa fasil pour mwan personnelman, avek mon asistan Patrick Molle, i pa fasil. Pour nou tenir sa team ansanm, pour nou recruit nouvo, i pa fasil. Me selman avek lankourazman federasyon, Sport Council ki nou gannyen, administration district, nou sey nou mye. Se avek laboks ki mon termin bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv, gard randevou demen.